In nomine Patris, Filii et Spiritus Sancti. Amen. In tuo vibrare Dei. Ut purificatur virtute mea. Iudica me, Deus, et discerne causam meam, gente non sancta, ab homine incredulo erue me. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me repudisti, quare tristis incedo, non fugit inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me reduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Ut in tuo vibrate altare Dea mea dignificatur virtute mea. Confidebo a tibi in cithara, Deus, Deus meus, et gratis a me requiescunt turbas meae. Spero in Deo quoniam alto confitibor, illi salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. In tuo vibrare Dei. Ut purificatur virtute mea. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo tanti Beata Maria, Salve Virgine, beata nobis factas, a peccabiliis miserere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Christum, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, et sanctos nostros fratres orare pro nobis Domino Deo nostro. Misericors omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, mea peccata meis corregiam et debet opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro mea ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum offerat nobis omnipotens Deus misericordiae eius. Amen. Deus, tu conversus vivificaris nos. Et lex tua habetur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Adiutor et protector noster es Dominus, in nomine Patris nostri et in nomine Sancti speravimus. Qui regis et intendit, qui regis et intendit. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Adiutor et protector noster es Dominus, in nomine Patris nostri et in nomine Sancti speravimus. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui ineffabili providentia beatum Ioseph sanctissimae genitricis tuae sponsae virginis dignatus es, praesta quaesumus, ut quem protectorem et venerandum in terris, intercessorem ad bene eam domiciliis, qui Filius et nos cum Deo Patri et Spiritu Sancto vivimus per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Gregem tuam pastorem et pacatus intendi, et per beatum Zephyrinum martyrem tuam et summum pontificem Perpetuum custodi, quem totius Ecclesiae Christi et pastorem, per Dominum meus Filium tuum, qui te cum Filio et unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Genesis. Filius accrescens Ioseph, filius accrescens discurrit aspectu, et filii discurrerunt super murum, sed exasperaverunt et integrati sunt. Interunque illi habentes iacula serit in foce arcus eius, et dissertus interunque labacurum in manibus per manus potentes Iacob. Inde pastor cressus est lapis Israel. Deus patris tui retetuit tuus, Et omnipotens benedicit et misericordiis obruit, benedictionibus abiciacentis deorsum, benedictionibus obruit burgum. Benedictionis Patris tuae confortatus, benedictionibus Patrum eius omnis mihi desiderium coniugium aeternorum. Fians in capite Ioseph, et in vertice Nazaretae fratres suos. Deo gratias. Domine, praeministi benedictionibus recipiens, posuisti in capite Ioseph coronam gratiae pretiosae. Vitam felicitate effugisti longitudinem diorum in saeculum saeculi. Alleluia, alleluia. Fac nunc nos auditores vitam, sit perpetua semper tuo patrocinio. Alleluia. Dominus vobiscum. Cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In eo tempore factum est autem cum baptizaretur omnis populus et Iesus baptizabitur, ante apertum est caelum, et descendit Spiritus Sanctus corporalis specie sicut columba in ipsum, et vox de caelo facta est: Tu es Filius meus dilectus, in te complaco mihi. Et ipse Iesus erat incipiens quasi annorum 30, ut putabatur filius Ioseph. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Lauda Ierusalem Dominum, quondam confortavi servos potare tuarum, praedicta et filiis tuis in te. Laudem in sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, et ut literavi hoc nostram toteius pro Ecclesia sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agimus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutari nos tibi semper gratias agere, Domine, sancte Patri, omnipotens aeterne Deus, et te in venerationem gratiae Dei debitis magnificare, praeconiis benedicere et praedicare. Qui et vir iustus a te Dei pare virginis sponsus es datus, et fidelis servus ac tutor super familiam tuam es constitutus, ut Unigenitum tuum Sancti Spiritu ratione conceptum paterna vice custodiret Iesum Christum Dominum nostrum. Per quem majestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tridunt potestates caeli utrumque, et iustaque grata Seraphim sollicitaque ratione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut admittuere ad deprecamur usurpis vocem dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenus sunt caeli et terra gloriae tuae. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. nobis quoque peccatoribus agimus. Omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti, divina institutione formati demodicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, nos unge. Domine, nos unge. Domine, nos unge. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, mea pecca omnia excusatione verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et tibi, Pater, orare pro meo Domini Deum nostrum. Misericordiae vestri impotens Deus, si dimissis peccatis vestris, perdicat bonam vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum atribuat vobis omnipotens et misericordios Deus. Amen. Ecce Agnus Dei, qui absolvit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intreas sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intreas sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intreas sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Iacobo autem genuit Ioseph, virgo Mariae, de qua natus est Iesus, qui vocatur Christus. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Divini munieris fonte refecti quaesumus, Domine Deus noster, ut sicut nos facis beati Ioseph protectione gaudere, ita eius meritis et intercessione caelestis gloriae facias esse participes per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Perfectione sanctae nutritam guberna quaesumus, Domine, et quamvacatis Ecclesiam, ut potenti moderatione directa et incrementa libertatis accipiat et univisionis integritate persistat, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum. Et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen Ioannes. Hic venit testimonium, ut testimonium fidibere lumini, ut omnes crederent per eum. Non erat ille lux, sed ut testimonium fidibere lumini. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quos quantum receperunt eum, eis possiderunt Dei fieri, qui si fecerunt in nomine eius, non ex sanguinibus, nec voluntate carnis, nec ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenita a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et nostra, salve. A te clamamus exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordios oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, defulgere nostrum in virus propinquam caelum depravitis artificii, et intercedente gloriosissima Clara Virgine Dei Genitrix Maria, cum beato Iosephum eius sposo et beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et gradationem sanctitati Filii tui subjungimus, misericordes Domini exaudi, per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael, Archangele, defende in pleno contra Christum insidias diaboli sacrilegium. Imperativi Deus, supplicantes te deprecamur, propices mulierem caelestis ad nostras putibus malignos, perditionem animarum dea in mundo divino virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis.